case abang anta nepne aja si nelitum ahin ke bai chinilo la. Aphrangsi nanglitum aphan phrangke abit tum aphan kardom pajirlo. Lasi laso aphuthak neli kipu dak Charchim Prisek along ghotona dokok pen. Lasi itum khei angbong kacharvo dokok ajoine itum penan amonit itum kanahok dolo. Lasi laso kanahok pen kipu dam abangke ilitum laso akhei le charvo bomlo pulote ilitum pupu a Karbi puno, ba konatne ajati puno itum ke laso abang kanahok do piki. Lasi ilitum ajat alam ajat aki pusitame asai pusitame langno pusitame laso asai langno pusitame itum laso asai langno ke ingsamjin pen kachingvai pon kachingsai ponsi lasi kenangsot. Lalote ilitum ithi kejang puno ilitum komji ako ilitum budi kanglim pen klemkle si itum ahok pen ining keklar pensi lam ajat alam puno chethan daklote lasi monit atum ining kethe pa ining kangsam laso alam lo itum ke pirthe lasi pachetang nangji lasi itum Karbi arat do-an tame itum laso alam abangke kene lasi pachethang nangji je itum ingsamjin pensi jat asai ta klem nangji la-an chot. So kenep kangnang abangke ahok lo nanglitum nangtum lo. Government aphan ke ahok lo latum ta aphrang neli karjudun long ateng pon ta kapathi atum tame habit aso atum tame latum asong tame latum kisuman atum ke kithitang ta dolo mane ako latum ilitum ingsaise pin tame, sorkar atum ingsaise pin tame latum arnam, itum ta arnam a-ok avi pensi kelongpo, latum ta arnam a-ok avi pensi asai langno kelonglo keklemlo pulote latum ke apran amu ke lake latum ta damvekji arnisi ma arnisi. Ako sorkar ahin pen kipu dam abangke neli abangke sorkar abang kachorni abangke lake jongsi itum ingsaise pulote mo aphi an ta mo also temon langno abangke dokok tahai. Lasi kave pin aphansi lake ingsai pon nangji pusi itum laso abang kipu dam. Lapen isi alam dolang, non la hima alam abang kachetonte dokok, lasi laso aphuthak nangli ahin pen isi pu dam. Hima kachetonte mane Hima Sar Bahini. Hima Sar. Oh, Hima Sar Bahini. Ahok lo, Hima Sar Bahini dokok puke lake komat amonit ne neli abang la chinine. Tame nelitum ke ahok lo nelitum ke Waisong aro pinak. Waisong aro pinak, Waisong ke alongri ke nelitum ke Waisong aro pinak, ako Waisong ke inut nokbe ta nokbe, ako inut recho ta recho pinak. Lasi Waisong Ser Hongtom pu athe abangke nelitum ke Chomang recho inut Sering Hong palilo, angpen Parok recho Sering Hong palilo, angpen pu Ahom recho Sering Hong palilo. Ser Hongtom nelitum la Waisong recho abang kelong. Lasi ako laso angthun angthun ave ave damlo Waisong akereng masi lake sining along chedamji lake Waisong ke kithi kali. Lasi laso Waisong damji pen laso nelitum Hema Sar pu laso kachisom do, amatsi la suri suri arni damji pen masi itum la Waiterang laso Hema Sar cholo, laso det pensi ako adunthu vangthu along ke Longterang, Longterang pensi ke Sing Terang, Sing Terang pensi Sarsing Terang vanglo, ke Sarsing Terang aphi abangke neli lo Hema Sar lo, si non neli Hema longri ke neli lo non chari pon bomlang. Sa, Hema longri lo. Lasi hala amuk Sikari Tisso ta ho, tumuk Sikari ta ho sa latum ke adun angthun kali, lake ene bang kechi-ir ta kali, adeng ta kali, aro ta kali, lasi lahai atum ke ene kacheplang ta lake, ene kachijok dun ta lake, kechokche lake, latum ke chokche. Tame netum abangke ahok aro, netum ke alo atimo ta netum chethan thek. Sa hala Sikari Tisso aphan arju damlo pulote latum ke atimo atimi ta kangthum ta latum chethan thek. Athema latum atimo atimi ta avedet, angthun arve ta avedet te koson Hema Sar lo lake, Hema Sar pu ke chipudam un-e latum ke. Lake ene pu kachi-ir tap aro kacheplang tap. La-an cholo. Nangli ahin pen abangke inutvet si dochot nangji pu ya la. Inutvet lo lake Hema Sar pulote Waisong ta ako recho kecho ta inutvet, non ta Hema Sar ke inutvet nangji lake banghini pu ke hala amuk a-Sikari ta ho pene ta ho la abang ke nelitum ke kroikre. Ako lake nelitum ke ahok aro jongsi recho chovekji pulote lake ahok vet recho nangji lake ene pu ke kachethan tap, keklem tap abangke lake sai langno asonsi mandel.